Karbi atum aphan kiputot Tapan Das, Deepak Dey lapen Dasara Das atum aphan nep ingnang nangji pusi Karbi arat atum thurpaksi kachesongpon. Lakha 21 Borjan Karbi Aron Barim Karkli Amei kaka atum kethirthip adim aklong aphan pini tarpangthek anujok kesongpon. Hidipi Mohesor Pathu aklam along BJP kangdang amei kangni. Borjan Constituency APHLC Committee atum pen amethang asaihem along pherangke amei kangnipon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong along keche aso atum aphan lease patta kali, longle apatta si pinangji pu pen kedamtang arni Uttar Borbil lapen Rongkut Latika Bojar along ta Bengali Samaj, All Assam Bengali Youth Students Federation atum chepatirpisi erset prungset pen chesongponlo. Lapen laso kachesongpon along Tapon Das, Deepak Dey lapen Dasara Das atum si japon linlo. Lapen KAAC CEM aphan pen chenglok Karbi arat atum aphan langplot si putaplo. Tribal মানুহৰ হাৰাশাস্তি হৈ আছে, ৰাতি শুব নোৱাৰা হৈ গ'ল। তেওঁলোকে যেনেকে অত্যাচাৰ নিৰ্যাতন মানুহক কৰি আছে, তেওঁলোকে ফিল্মৰ দৰে আহে, ফিল্ম ষ্টাইলত আহে, 15 জন, 100 জন মানুহ আহে, আহি কিনি যিটো অত্যাচাৰ কৰি আছে মানুহক, মানুহ আতংকিত হৈ আছে। আমি কাৰ্বি আংলঙত কেনেকে জীয়াই থাকিম? Lasi lapuson kejapon thap khei angbong kepacharvoji aphan kabor-ipon rong kechokche. Karbi atum akachesong ke ahokpet lapen Sixth Schedule aron atang pensi chesongponsi jakong cheharjakponlo. Bonta lapuson akachesong atum aphan kipuduntot lapen khei angbong kapacharvoji aphan kabor-i atum aphan nep ingnangsi sodak akangsai pinangji pusi pini Chiti niphai 7 arni party song dhorom alam chipupepin pen Centre Dengkimo apam along pen armu chejengponsi Uttar Borbil outpost along kachesong asai kedengpon. Labang kethom atum aphan nep ingnangvek nangji pusi Uttar Borbil outpost along FIR alo pajirdam. 244 verse 2 against মাত মাতিছে, এইটোতো আমি সহ্য কৰিব নোৱাৰে। আমাৰ ঘৰত আমাক লাত মাৰিব বিচাৰিছে, এইটো নহ'ব, আমি কেতিয়াও এইটো একচেপ্ট নকৰোঁ। আমাৰ ঘৰত আহি আমাৰ চোতালত নাচি থাকিলে আমি কেনেকে একচেপ্ট কৰিম? লিমিটত ইহঁতে আমাকে ক'ব লাগিব। Lake keche aso atum aphan longle patta pi longle lapen kipitang anta ingthan-et nangji pusi KSA atum pen KAAC atum aphan choningripon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! No autonomous state! No way! No autonomous state! जब तक ऐसे ही करेंगे, हम तुम नहीं देंगे। पचास को जब तक ऐसे ही करेंगे, हम तुम नहीं देंगे। पचास को जब तक ऐसे ही करेंगे, हम तुम नहीं देंगे। पचास को जब तक ऐसे ही करेगा, हम तुम नहीं देंगे। মানে একো কৰা নাই, মই কৈছোঁ যে DC এটা পাৰ্মিশ্যন যোনটো হয়, DC মেডামৰ পৰা আপোনালোকক কৈছোঁ নহয়, আপোনালোকৰ নিজৰে মানুহ। আমাৰতো যামেই আৰু বাইদেউ, আমাৰতো ৰখাব নোৱাৰিব আমাৰতো। ঠেলাং, ঠেলাং। বস্তুটো এতিয়া মানে বস্তু আমাৰ মাজত এতিয়া মানে এটা পিচফুলি ৰেলী হ'ব। ইয়াত কোনো মানে জাতিগত এতিয়াতো যাব পাইছে। ঐ ঠেলাং। ঐ ঠেলাং। না, ঠেলাং। না, না। এই বাঙালী লগত পইচা লৈ ল'লে নেকি? ঐ ঠেলাং, ঠেলাং। Lo ta nangtekang lok pon tumi dam pon. Kuno sam. আমি এটা আপোনাৰ দৰ্খাস্ত এটা লিখিম, তাৰপিছত আমি যাব লাগিব। দিয়া হৈ গ'ল। এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈ গ'ল। আৰু নাই, মানে, অফলাইন যিটো লাভ আছে, বনাব মানে। তুমি পিছফুলি এটা লিখিম আমি। DC মেডামলৈ লিখক। অফলাইন, অনলাইন কৰিলে এতিয়াই পাব, অফলাইন কৰিলে খালি টাইম লাগিব। এতিয়া DC মেডামলৈ অফলাইন। অফলাইন হ'লে আজিৰ ভিতৰত পাব নেকি কিবা পাৰ্মিশ্যন? কৈছোঁ দেখোন, আপোনালোকে যাওক, তেনেহ'লে ডিফু কিমান টাইম লাগিব? 40 মিনিটছ লাগিব, গৈ পাই যাব। নহ'ব, নহ'ব। Pini niphai throksi arni Chiti achiklo, lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo, Upper Hidipi havar Longbui Timung arong along thihek pen kaka mate Karbi aron barim karkli amei atum pen karkli kaphejo adim kethirthip donangji pu pen pini Tarpangthek anujok kesompon. Bangso amei along aluhi aman pen Longbui Timung, SGB, Mojari Timung, Borjan havar amei pen kongchunbang Jonasing Tokbi, Borjan Jutang havar amei Bidisar Sing Timung, Karbi aron barim karkli amei Julising Terang, Bidisar Dhonsing Teron, GB Mojasing Rongphar, Rongbe Rongthak kurusar kehokpon Longki Teron, Horbong Arnam kipupon Biki Teron, Rong Asar Sing Teron lapen prekjam arong pen Rong Asar lapen rat asai keklem atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Karbi aron barim karkli amei Borjan along tame methang karkli kaphejo adim kethirthip donangji pu pen Tarpangthek nujok somponsi Horbong Arnam tame puponsi thang kebeng kephan ave saiphun saidak pusi pachinipon. Lapen kaka atum akemang lake karkli kaphejo ahemtun kimponsi kethekthe kachinine atum aphan chethan chimumpon, school asonsi pamanpon, karkli kaphejo along kopima kethekthe ason an tame ladaksi chethanpon pusi ningjepon. Lapen school along thanbang asonsi ladak tame karkli kaphejo thanbang mate kurusar tame piponji pusi ningjepon. Lapen labangso adim along karkli kaphejo along akenangsot ke-enpon ason amung tame sonsi ponji pusi than pachinipon. Kaka atum aphan longle adang kipipon lake chiri ingkoi achatai adang piponlo. Lapen labangso alongle aphan kopima keklem nangji asai along kapachundunji aphan sorkar along kachingki kachethan kacherap kachetudun CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Borjan EM Surjya Rongphar atum cherap chetudunsi kecho nangthek asonlo, nonke order kachetok anchotlo. Lapen labangso alongle nelitum kelong asonlo pusi than pachinipon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Pini nanglitum social media ahin pen neliphan apor nangpi pachoro parpiklo. Lasi aphrangsi pini dak Hidipi havar Karbi aron barim karkli phejo amei asong atum aphan neli suri suri akardom pajirlo. Neli lake dak Hidipi along isi bang nangpu la aron barim pangtang nang kodai ta kacherapdun ver abanglo. Neli ke arpu chadi kave sitame lapu kodai ta kacherapdun abang. Lasi pini dak netum Hidipi havar la Karbi aron barim karkli phejo amei pu laso ahemtun kekimji pu laso along nangkecham mate laso signboard nangke-e abangke neli on behalf of Hidipi social worker mate public hisap neli chorodunpiklo, athe laso nangbi abangke mepiklo, athe neli ta aron barim abangke kroipik, athe neli kematha dam ateng ke aron barim le ave te itum ST pu ta kachipudam mo arnisi jutkok thai pusi neli matha dam. Athe ST puke konat pensi kevang ma la kechoklem chodam karkli phejo kadokave phrek vong apotsi bang kadokave la Doctor Ambedkar itum aphan nangtokpilo, laso apot kacheraikom laso angthek ke itum la aron barim alongsi dolo. Lasi aron barim thir nangji pu abangke nihai ta neli ta mathathip, lasi pini Jana Sing Teron alangli kejapon apa ari sangho atum, advisor Teron sangho, alangtum kadokave dak patirpi pen dak nangkebi abangke neli ta ning arongpiklo. Dak abang mo KCS secretary than-etlo, kadokave longle non kadokave allotment long-etlo puta chorolo. Lasi la neli thevet pudai salamthe pulo, lasi think globally, act locally. Kamatha ke pirthe dang mathadun nangji sitame keklem ke dak local akam si cheklem nangji. Tat mane local mane la itum aron barim pirthe plangrap pen Karbi ajutang si cheklem nangji pulo. Lasi neli Hemphu Mukrang Kirasinja pen arnam pharo kadokave Karbi arnam an aphan akhirbat hangpisi ansose la Karbi aron barim karkli phejo amei pangtang nang pu neli akhirbat pidunsi lamthe pikoklo, kardom. Lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo Hidipi ok kehai ketok lapen Moheswar Kathar arong along BJP Ward number 21 Borjan Mondol Committee atum pen chepatirpiponsi Moheswar Pathu aklam along mass joining amei kepamanpon. Bangso amei along Borjan Mondol President Sundor Tisso pen mei charipon along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Speaker Raju Tisso, EM Surjya Rongphar atum chetongdun. Laso BJP kangdang amei along bang kaprek kaprek aparty pen bang 600 arat atum BJP along chepa-okdun. Alanglitum leadership pen kevang rok le mana piat na, Karbi Anglong Hemprek pen chenglo, akaprek kaprek asai dengan ta pichun na. Bangso amei along pinpur alo kepajirdun do-an tame ningkan isi hini angbong klemponpo pachunponpo pusi CEM rong arat aphan chechakponsi mei mesen pen pachunpon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Dak la Maheshwar arong 0 point kehai ketok. Lama jupona, ilitum ka kachinghon nai district. Lasi pini East Karbi Anglong amei aphu sir Roland Killing ahin pele, ilitum lama jupona. Candidate pen chenglok APHLC Finance Secretary. Kardom, kardom, ivan lapen ke ASDC ta do, pangrumpet pen 1562 amonit atum Congress, CPIML, lapen APHLC. Lasi, lason dak thaksi, kaprek kaprek along tame, son kejoinji aprogram do, seta nelitum PTR election ta dun nangkokji. Lasi, elong longsi bitai pho bitai chok longsi, kirui angselo. Lasi rat, Karbi Anglong arat atum ke, atum chinine, Karbi atum ke reset, seta menmen ke alangtum kroidunde, tharaling, seta aphi munthi munthi po, lang parsik po, chini po, o kali, lake rat aphan kekoi ta alam, lahai chini pensi pini. Kedo-an arat atum tame, Congress along atum tame, APHLC along kedo arat atum tame, CPIML along kedo arat atum tame, BJP party team kan ahokpet keklem aparty, Hemprek pen chenglok, lapen kapadevelopment kachingthur asai angdeng tame, alangtum ahokpet si asai angdeng klem chinisi pini alangtum tame BJP party along. Sir, Borjan non an bote pho choklo sir, mass joining lasi. Pangrumpet ko-an muluk bang ko sir, non? Alangsi nelitum la district joint extended meeting kedo ke, halaso assessment ke 1772. Dak kejoin tang bitai kian. Pini ako 1560 plus lo. Borjan Constituency APHLC Committee atum pen amethang asai hem along pherangke amei kangnipon. Joijoi pen solar project asai keklembom aputhak rong phli rong pho arat kedo kethak lapen keklem kedam aning arong ave saidelo. Lapen konatsi keterekjima adim tame pachinine pusi ningjepon. Mentiso havar Sanchom Plipho, Kania Hanse arong, Adivasi arong, Bidya Killing Timung, lapen Kedaphen Rengma arong atum aphan solar project keparlopon-et ajok ningduk ninglak si do pusi ningjepon. Lapen ARO, Mondol, SK atum arong arong damsi amen doma avema pu arjusi form fill up ponbom pusi pherangke amei along akoi pipon. Laso alam lo lasi, lason keklem nangne, lapen si lake ja kethek ading atum sitame. Nang alam neli ahin pen pu teman ke, mane solar ke nangne, bi nangne. Nahok pen sitame, alanglitum pulo nahok pen damai ta na, nahok pen damai nangne lapen nelitum ke chekroidunde solar alam nangne. Tik. Lapen Rajen Timung Chiti niphai nerkep arni akimi Regional Political Party amahang kepathekji aphan a constituency tin pen bang 203 nangchetongdunji puke kaningje ke nelitum Borjan APHLC pen ke majok ta kachetongdunji puke ave. Komatne kamanghu pen dun tahai mene seta nelitum ahin pen ke madu ta ave pusi than pachinipon. Aphrang nelitum along APHLC amonit Central Committee along Treasurer Rajen Timung, alangli tarik nerkep arni party akimi kesengpo pusi alangtum arni hotlo. Lapen ke Karbi Anglong East West lo 26 constituency, laso atum aphan anta alangtum ahin pen non ason thakthak press meet pensi pachinilo. Lasi alanglitum labangso asai kedeng abang ke chokchepik pusi neli ahin pen jasemet pet ke jongsi Rajen Timung aphan. Kopima pulo tangte, alangli APHLC along kedobom ahut seta alangli personal jongjong alang ali aphan abangsi akam choklem rong titi. Lake tangka keram pen chenglok, Nagaland border ajeng along tangka nangkachurung kanghu pen chenglok alang biroti hetan. Lasi non halahai amen pen choklem, choklem, choklemlo, non laso paive CM along pensi laso bangso 30 crore a budget ke deals pensi ako alang belek a party regional political party alang keformji pu abangke lake Karbi Anglong arat ta kevangjilang arni ta chedondundedet jangji pusi neli ahin pen kepudunji. Athe nelitum dak Borjan aphan sitame nangpalelo, bang 100 si bang 200 amuluk kevangpo pusi alangtum media along pen peklanglo. Nelitum Borjan constituency pen ke alangli Rajen Timung kesengji aparty along ke nelitum inut ta dunde. Borjan constituency Hidipi Moheswar Kathar pathu aklam along BJP mass joining amei along APHLC Sermon Kramsa, Finance Secretary, Youth Wing, Borjan Constituency Committee, BJP along kachepa-okdun aputhak alangli kedamtang ke klemlo seta MP election ahut pensi alangli nangpangkredunsi aphi an ke nangklemdunde pusi ningjepon. Lapen alangli kaningje bang 300 APHLC pen chepa-okdun puke ahok kali. Alanglitum bang hini kethom do tahai pusi laso apherangke amei along Borjan APHLC atum pen ningjepon. Laso apherangke amei along Borjan APHLC CC ameiphu Riso Tisso, kongchunbang Mensing Timung, APHLC Borjan Youth Wing ameiphu Biren Tokbi, lapen Borjan APHLC klembangphu atum chetongdun. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Nelitum abang arjulong, hala kedamtang 30 tarik, 30 tarik arni pen arjulonglo. Lasi aphrang pulo 5 tarik, pulo 5 tarik abang badelo, ako laso pen 6 tarik, 6 tarik si pini mass joining do pulo. Seta hala dak constituency throk amonit chetongpet pen bang suri seta doma bima pusi pu. Lapen la-anchot kali, halatum abangke BJP atum kether kehap ke la so-arlo atum aphan bisikoi la Orunodoi nangpipe, lapen ke Orunodoi pen chot kali ako la self help group aputhak, lapen ke ako la hemso aputhak lahai pensi kether isi, alanglitum monit aphan kevansi ladak meeting along pangidun pusi nelitum arjulong. Lasi labangso ateng pulote monit aphan lason kether tap ke, kether kethap kether phru pulote ilitum akhei ke pu masi virdet pu. Lasi ilitum abangsi chether rong, ilitum abangsi chepavir rong pulote kopusi khei ke do theklang. Lasi labangso aphuthak si neli pu-amji, je hala Orunodoi atum aphan te inut along pen 500 pusi alanglitum rungpon. La Orunodoi jongsi longnai pulote inut along pen 500 nai pini pusi alanglitum puponlo lapen 500 en-enlo. Sitame alanglitum laso poisa ke-en ke alanglitum la jitu niki worker atum aphan atangka kipi muve pensi laso atangka ke parung toilo pusi nelitum abangke kebok thulo. Lasi pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.